Кихилого ытыллыбы тохту бир күні болбат, түхүлэх, тақсылах. Жылға хан, әңіне бейлэхтері, ребаттан, үйе аллары тиян уран усту бухарар қатарар болла. Орты дойдуга бирде бириллер олоққо, ақсы маяннах, арас, уала хан жон олуруна астақтара. Дәхті әтімәк аяның лаққанның сөбедейір тұлығыр кейі әбетемші? Аллақар хатабыллақ кейі, сатабыллақ бұдан сағы сағыланнаға дейді. Оның кейі саға кенек әлбәк сиеттігіне келдік кейі суы. Кривошапкина очень уважали как гражданская, так и духовная администрация. Бывало, что якутский губернатор Крафт Иван Иванович призывал его к себе в гости. Бу тыгынчы 912 сыллаакка атырча кайын 11 күнүгер инородистер сиестерин кемигер түһрелебит историческая картыска. Өймөкөн бая Николай Ухукабыз губернатор Крафт уңат түгер кеккелер буда түбеспитче болбатах. Бу кини үрдүгү чөмчөгө убастабылы ыларын туугута. Оттон бир дойдулактара Николай Кырбыхапкыны өссө тыннагар таңара керете көрөллөр. Өймөкөн атырбыт бая бочоттах инородис Николай Ухукабыз Кырбыхапкын 19 сүрбеһи сүйелер силбеһилергер олорун аспыта. Отчотогу суол ис сибеста суох кемигер сака сиргерере болбакка бүтүн Россия ырактаатыр тие атырбыт кие. Кини икки орденинан бир кыл көмүс, онна бир үрүн көмүс металлеринен матеңе бочоттах беленен наградаланбыта. Россия рақтағыта Николай II кинеқа Павел Буреден атырбыт фирма күхіл көміс чағытын біліқтәйбіті. Николай Кырбыхапкын бәйтін өтігер атырғын атырбыты. Кинеқа 1911-1900 сылардаққа сұрықсутынан сылжыбыт, Анани Черкашин маннык ден суруяр. Сүйрбеһи сүйөнү сылларыгар, тегесилигер олора саха байдыра, уоп сөйүп тереден, сүйүлүн майдын очотоогой бүнен муутан уан тыңынчы солковойга турурайы. Онну улакан байдыр дойдуһригер уанчага тийбек кей баара ден агылдыра. Оттон өймөкөн улуу бая Николай Ухукабыз Кырбыхапкын сүйүхүтүн акпакка эре аңада жонтарлар ийе уанны эргенер бу колбон төрт дойча тыңынчага тиери. Онан кине очотоого Кем да так не спец у Дубай дага бит. Миниян капсиринен. Кырбыханкыннар үс брат брат түетлер. Николай Усупович, Ойбан Усупович, онна Кабрыл Усупович. Оно агалары Ухы бұғаннер бай оғаннер әті. Ол оғаннер тыннағар байын үті үйс олғы онына мағыраден күніндәсі күсті әті. Кенлерге тән долынан үлдет бітті әқ. Оның олғаны олаттар амбастан ехер ағыр әбеттір. В том числе ол Николайды осы бөйшеме ағыр ехер әбет. Оның амыран жол оғаннер Ханатын түйер бәт әбет, итәғай өте оғылаттырым, жүнжен бұл дейқтырың, өліп дейқтырың дәтәлі әбет. Арғылан қартылан арғыт бәдді болан, Хараттагына арай бидде ордовой муньяга ден урут биле нехилектер муньягар. Тибит он тукатет нехилек жена хаме сестере жену вастер жена барта мустанан олар дагына арай увай кирин келбит. Холочок. Он тукатет биле стана тимега хүлен қалбы дүйе оны көрен кывыстан юкулай нетер болла жой бан.
Брихатар хирин костерегам мат станин тимехтен диебитигар увая кыгыран. Эм багас бо тухта бустарлитанга болбут агамбайым баратан хуйдабы кеми хосейн. Оны ман этер дэхэн. Мин курдук бай дэхэнэ бидди меха этэндэк этер бол диебитти. Онтан кене хүрдэгэн абар бут, кыгый бут. Тиен кергенегер диебдэк я савишна тэгэр Эттегадеде мен бұл күнттен ұла байыр солу тұтуғабын. Меген оның оның ғору байыма тағыстады. Оның жа тұрамын мен мантанне атығып болыбын. Қолы бір ұрығық бағайы өймеген күрдің бүтегік ұлық түгек ұлғыз қолырыр кейі қайдақ бұл көрдің байдда дейін. Жол хылтан ұлы байыттан күхиен құмайын кене қоракқа кетпеді. Қоракқа кетпеді, ол қоракқа кейден отчаларға, хақаларға ол хағанна білеген падриаттен аттан бүдіретіне қатшы тұрылылық де. Ол күрді қаға бұл реме падриаттен аттан бүдірек қатшыдығар тағасты елдерді. Тағасты елдері қыратын основны өлдері кене бұрдық онына туыз. Дейді ол де, бұл әрі де ол онына қағына қатшы берерді болды, құрысты елдерге деп. Ану кене бұлыр-бұлыргыттан онлық туыз тейлен-тейлен өймекөңі қаста қыл сиыр туыздары барын білері біт, өліхінде білет қағынаға падырияққа кейірсен кене онны күйен претендер дендерін күрдіға конкурсқа кейірсен, онны кене күйен туыз ұлбыт. Туыз ұлам барын тейер қатшатын, өтін падырияқтан қатшатын ұлбыт, туын ұлбыт, ол ұлам барын туын қора дегер Қоракқа барсығын аттан ары жіпті кетек. Ол атылағы қатшыта жетігін жаттан тақсы болып бұд, он тұқ атығар болағына он ат атыласып бұд. Ол он атығар жетерінен, он аттардарынан кені тағас атыласып бұд, табар. Ол табар ұлан баран арғы, онны қаратып, оншы бұдық қарғы ұлан баран де өмекеніне бұд. Тиен онны сәліні сиделец тиен де бұл Ұрқыттан бірге арғылыр табарығы. Онтығатығар бір аты біләқті әбіт. Онына ұлаханда бір бұтылыққа арғы бет біт, онына көрдес біт. Әммегеттен туыз тұттым деген арас бұзға тағылды. Кейді жоқ қаған ол, оны кенеға, оны дұбықтып бұттыра бары, де үйріні күттінің арас бұзға бет біт. Иді түйкінде әң төмігер қырбы хапқын туыз сұнатын әрі төлір. Туығы тиен ағылықтақ сұтығар кені бір түгінші сол қобайынан бірғырар. Николай Осипович, Аллах бедерестит, нен Аллах, Аллах, когда ты хотел, кинем на тебя, он тон туга нам байбут Аллах. Ары эми, умнене ты спите ден, чирская экспедиция ты гаркин катта. Он на сюжете, к которому бьет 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 худиен барболер, ден, он тука ты гаркин давочо, хамнас, узбута худиен. Он тук атыгар біле әппеті ұлақан әбәттен хүрдәғін, де хүбіләміні ғына-ғына хүбіләс бұй экспедицияға дейін. Наға әппетін істеған жылаға ұлсын әрібан қандақ табылдар. Табылдар дұ табылды бәтті бұтын де күппілі барарым болу. Елі күппілі барабын, елі қыраты құттын әбіне төйебін дейін кепсері бүді. Кене ұлғаттан маннық сатабылла. 19 сүйе сағаланыта сақы обалығығар сұғыя ұрынақ тұна білден барар. Күміз бірескелері өскүллер, баңырыз бір қасылары ағылдалар контрагынан сұғын ұлықтыныр. Әт, ары, болт, түйләк, барыта қарчығы тұрар болар. Сақалар бұл саңа сұғын нағыны түргенні қылынан атын әргені бәкке бағылылар. Ұрынағын тінген түсі көсті әпті. Ұрынағы ұлықтауын дейін. Ұрынақ сүйінің
киллери диен хатта. Ити бахутун, ити кривашаткин, келлилер даны киллерге байдат аандырын хам бетбет ақтыр хапты. Белері үлілен, сыл турорынан, олық оқсон турандар белерін бұрақтырын бұтчанлар. Жоны бір иккер асыл албынны қашы, байы қым бағардаққына бір тұлы бұл оқынады. Мен мүкен күрдікті үнчінен берестілі әргейде. Қанттан бір иккен ақтақы, көрекке кейден, ол бимынаған бұтын келдерін атылы, елден ұрысқа. Анан кір, оны жәді тиген, чеп-чектек бейта тұлан, ұнткөйін, ұлан, ұнткөйін әргейден жонына бұрағы, бейта байпытсы. Оғоннер сүрдәқті тені қабет. Ағы хонтет сағығар дейлі өймекөнтен жүкуіз кәйгі үңірдақ атынан кейлері. Ұлджын күн атыржық әйіні 200 күніттен сағалан, қомебұт түйләғін, сүйшек аққан дұғылан, жонын аймылған қырбы хапқын жүкуіз кәй жарбан қытығар тұрын әребі. Бә үңір атынан өймекөнтен жүкуіз кәйгі дейлі нұқтетаққа Сурухсута анани черкашин бутуғынан манның ақтыр. Кейте сүйте суық олы сәрәйдәқ, құтталы ақтағыны суынан баралдыра. Күйінгар дауыта үректірі толырын бәккерей дейрі. Оны ағын әхеттен бүреттен сәрінен бары білгай әндіңдіра. Юкулай оғынныр бұ суынан бүйін бес сұл ұстата, ағын сәтті сағын толуыр дейрі әйіннабыт үхі күрджаға сәбет. Өгелігер дейін бұрдық, ары, қаппы дәт, уанна, ары сүйілгі дейін бір байтығын бені үлделерім. Отчылырғы сақылар балаққа темір ұхал дейін білбәттір әбет. Чебі күрдің ұяңары аяннан өлінір үз ұңа бергер келелері. Қонон өрен баран сарсыныгар, аны ұхын күні бұға әрдінен үрігі туырулары. Өймекі өнір қораққа өрі Яркова ден кен желәк, ічітағын пардағ, мүтче мәқсінгер тоқтур болалыра. Кірбіғапқын аты ғыт, келбіт сұраға тұта тілие көтірі. Бүтіне қорат аты ғыттары бары тесілім болдың, құрымап деберіндейдері болдыңдар. Күшнәрептір болдыңдар, жүкі бары аты сүттігер түйірінлерде, түләқін меқат ғыладейді жүкі бары де әкелетәлдіңдер аттағылар, келелдер, көрселдер. Оны кені қағандағыны қайаларға дейінгі беребіндейін бейдекей қайпеті біді. Баран ағын бастан тіпе ғынаны әгені жүйіні көрім барамын әппеттемді. Баран жарбанғаға ғыджан ұрғынақтары керейен, ұйыталаған, тұғылаған баран жа келен. Кім ұрақын сұны, арғы ұрақын сұныға әппетін, ұрдығы ұстыл бені бербітін ұлқия қай береді. Ол ғырыптағын әрі бейді Дмитрий Иванович кейін келбеді. Ең керем барын кене қа бір байтағын бені біліқті әбіт, бұл келбіт үліхет олаттарғына қатты. Ол кемге чуалан 1912 сыллаққа атыржы қайын сүрбе 5 күнігер. Россияға Романовтар династияларын 300 сылын бәлетен жүкусайға инородистер сиестері сағаланмы. Сиес соғыру ұрақтағы бірағынегар сақай мақтан үз кейіне талан ұтарғаден ұрақта харар. Депутатынан бастықы екі кейіне сөтчо-батчо ұлыған ұтарсыда соқтал бұттар. Үхістерігер келен жә тардығылығы сағаланмады. Аны туран ол жон барар келер орыс қуаттарын көйен бұлбаққа мұннях ұған кенген барар. Оны оқа туран мұннях бірсіләделі бағала некейп біріп күлімнүр, Николай Кырбыхапқыны ұңыран сөбілет еққа дейін әті келдерер. Оны сөпсіғын делегаттар әтенге тарғағалар. Ол кемге Дмитрий Иванович, Николай Осиповичке өдетті келер. Келем барын көддігер. Мен дағаны туық арбағыстақ әрі анырады өйдігі өттің барбата не, оның ағыр түріт сақылы білбет, нүшілі білбет жөнір баралар артақты. Хен өттің қағы хирайдақ барар дүрді дүті бұлы. Мен бардақтың тоғы табылы батыйдер. Мен тұлғын тиеттен болар. Сарсыныгар оңырдыры келен, мен сөбілуір кейбін үхіз кейінен ұдарғыт болар, екі түгіншіні бейремден саңарбыт. Жон бары кеме аттырын істебеккері әс қаян сөбілі әбәт болуқ бұтуй дәе түспіттер. Жә оны оқа оғыныр сөйіғар туран, кейіттен жонтон тәғай соғы өйдөк тұллақ, өрақтәк кейі бұ мәңі көлу бата мейдірі үбанабы сілепсе бар, дейбеді.
Онын бир бенен мәңелән мәңе күлубата Дмитрий Иванович Лепсов соғыру дойдуға баран рақтағаны көрін келбіті. Семені пысағана балаған ұйын бастығы көнігер Кырбахапқын тоғы бар атытын қолудың бітерен жүгіскай жарбан қатыттан төнлі айынығар тұрынара. Оғынер А-джо әме ұңғыр атынан айыннан өмікөңі мәқәлі пысағана олы бәтер стенне сүйлбе бір жылатындегі тиеребі. Манна балачу ғындық тоқтон, ағылбыт табарыттан, ас таңа сеп себіргел, ихет қомос күрдіктары, жонуар сергетігер түңетен, ыларын берерін ақсыра. Арға тұғыла әптен, тоқтан, мантан, келенеген, оймекәнтен қораққа келенеген, олбанан келенеген тақты жонуғар, холуғар жонуғы кені, жонуға ары хақастыр. Бір сылғы, атта ғары ден, ұнтығады. Оны болғаны деп, ғылғыға қайыранан ары, алтта бұттен болар. Онтуғатын аны ұрғынышыны ғыны ары үлдінен тағынан кенетілер. Отшоғына бұ берәді жоңыр барыстақ құрдық. Оны ханыған деп, кені тоғы бұ ұнырғал бағараны тұлығар, атылағын барын тоғы бейетігер бұ кені ночатты ақтық атыласта ден бұ простырыр. Онтуғатын кені тағаран білі өймекі өңір ары ден бапшы көрбеті дайдылыры бұлла, қоты дайдыларға қаламана негім барарығар. Онтуғатығар арынан неметтан кені нелғаратан табарын, барбат табарын оны тұлыры біт. Әте қолғыр кені тағата бұлы немет көрдірінде тағарар әте. Өнегінің кені қая дөттігер хем бір барыстақ қалар. Атылыған ағылбыт табарын салғы аяңға, қалымаға, момаға ұтара. Өссе ұрата білігін Магадан обалығығыр бар, оруатық семчан, тағасқын, күхіл балықтақ, балығычан денсердерінен күтті ергенері. Табары тердіби жон дөннелдергер бұлтамы түйләғі қомуен келелері. Инне гынан өймекен, онна ол тулатынағы сир түйләғі барытын керейте Кырбахапқын елетігер кирері. Түйләғі олақанлық кені топ бұт. Өмекен өте бұтшуттарын әбәлінерінгін кілері де ас кілерге тиен қораттан. Причем ол тиерігер интересіне еген кені арғы чахан олық білбейті ахан туылын тоқтан арғы қоғанын білбіті болықтақ. Олығын кені арғыны ағалбат әбет. Нар тұяға бұрдығы, сақыры, әңінір әс табары ағалар әбет. Оны ол түйлі аққа әргетен, онтан ол түйлі ағын де ұныры кәлбәқ түйлі ағын келдерін атылдыр әбет. Декус қайттан болданы ол сақа әреттен Нижегородский ярмарка сақа әрін түйлі аға тиер әбет. Оны оллағына посередниктер, әте аптавиктер олар атылғар әбеттір. Оның ұнға үз түгінші сақыл тиритігер дері, 15 түгінші қырынас тириті, сүйсігі түгінші ұрстуғының ақсанынақ тиін тиритін атылғар әбет. Кені әліға әтабыллақ кей, әтабыллақ болан сақыл сақыланынаға дей. Ұнтығатын де қастағыны арқып документтар керегелілер. Мәңнегітінің етеқін әді. Текені құлыбыр өте бұспұт байын баратын мәні ұғын естіп елдің құлыбыр құмұйбат әте дейін әте кепсейлер ұнтығылары өтші орыны құлық. Кені еңін ұзылағынтың тоқтатығыны төліғі айылақ жөндіртін көрдіреді. Кырбахапқын мен дөдәммет мұдың саналақ кейі болыға бәт. Икі ғылыстатығар ес бербіт жонын СПЕ-гін бербіт, областный исправникке, оны бұны құр құрый бұт. Мен жонын мен ес бін іддән ұл. Ол ұлан бараңын мен аппар сөтті аз қораққа, қатшыны онны оқ, онны ұғылды бұт бұры ғанынан. Бұл алдан ғай қанғалас нәйлігінде біліңетінен алдан онны танды нәйлектері. Кенілер генлерін бұл түйәнлерін төләді.
Леганан үс хыылы кенесетер. Маңнайгытнан бейтін қатшатын көрдәнілер бейті болбатақ. Онына кене өйін ханатында береметін дағыны барабад. Дебу ұспыранлығынан, бұлысыны бір сұтынан жоңын кені көрдетір. Ете, қатшатын онын бұчығыратшы тұттарынылар. Маңнайгынан тұттарынылар, аны бұны кейінен қатшыта бейтігер бар болар, үсігінен болағыны ол бір үйінінен жоңы үтін омырыр. Сүреға суық кейі жадаңы болар. Әрде тұратшы үшігой олықтыны. Николай Оковыз кірбағамқын, аянеп болан аттыр ұлы сөбіл үйрі, көрірі істері, түйед атыр үйрігі сәтті оншы төбі сылғылағам. Оны тәңі 200 кереңі талы көлір аттағы біт. Жаңы өрі старды үтігі түгінші табалағы, ұнақ сылғы әтігір үйерілін, онны табаны көлір үдеті қоқ болан аңардасты тағы өскетер біт. Бейті үлбетші сүйіні тұтшы, сүйіні бейтігер тұтар, онны ғатын бары та қасағынан берер. Қаса істенде ол ғаларғы көмәтшінлерге түңетен, ағаталларғыр, үйттерінен бейлерге берер, оны олығына сүлбілі мұнты арғынылар. Төріқтарға төріқтерін берер, жауыздық кені үйден баян олар бұты дейін олар. Жан, құлым тұтартан алты бұсталар, астар бітен алар, жадан жөнілер. Бұрдық тұның бейті олығына жетейін, бұрдық аз үйер берер әбіт. Тоғды хүлбетші ғыл олдық құрып, кәті хүджен олдық көмілі өр әбіт. Алтта хетте ғыл олачы бұстан олачы. Олар ұлан бейтер сұллыты етер өт. Сүлбәтші ғылы бұға. Хүлі бе сол көбайттан аллара жадаңыларға хен көрдәу әкі берер өт. Ондықатын ол әтер өт. Дәқтір бұ жоннор туақтен. Сорғаны суыламмыд. Орыны бұл бұ жоннордан тұғы бұланылыққын еттен. Олады хүрағы қоқ етеркіне. Хүріға хуақтыныр олар жадыңы болалады денеттір. Әрде тұрар жаныр оларын де үтеу олықта, әрде тұрдыңдан олады үлейіккенде. Үлейік жаныр олар үтеудік олар олар ден. Оның жаны кені вапши үрдеған хөбілі ребіт, оның жаны паддержкалы дағы керебіт. Оған суық, оның бұ сүрірдігер жаммар ұлар берер аналлақ боллағым дейін. Ого, тады хара болыяқтақ, үсті кәргені лағыды бұттақ. Кәнікі кәргені 16 сағығыр 16 лағы күйі ұл бұттақ. Слеп-слептерден күйістерін. Кірбіғапқын келе бара аты бұтты сылжан өмікен бір орты сене ұлығыр, бұйқа саңа сербейінерер күйі соғыны сөбілі көрбіт. Онына, о, бұ күйі сұлатырды тейбіт кеге дейбіт онтынла күйгі өрі сұрағар кәхейдің ағалар иделенбіт. Күз жөні бастан, оғыты суық болан ұғымсыр десін абыттар. Онтын күстіра сетен тұпсан, 16 сағын толпытығар, аны ойықылары соғып бұл. Ама оны Николай оғанерға аққа астықтыры хүдуа. Бұ үз келгенін күтті Николай Кірбіғапқын әйдем нәқтік сүрбе бе сыл олыр бұттыра. Дария тоқты жөй байы тасты көріңінен, онын кейтінен, дұғатынан да жөй байы жақтары бітеуі. Оны хүнгінде маңы дайыз жена аттыры біттер, бәкі хөбілуі біттер. Түгінші 913 сыллаққа ағуын 2 састақ Николай Оғуғабыз олығыттан тарын ұрақтан өмекенің көрігі бұхарым. Кеніне атара дөйдетін жөні, оннағыр нераттан, төбіләқтен, мұматтан тие мұсты бұттыр. Дәлі аста өлләк атары малағыны болбыт. Оғаннер жонығыр сергетігер кем түхі итімелеғынан көрін, ұнағы сүйіні, сылғыны бәләқ бұға бертілебіті хүден кепсілдер. Бай тот, өй сана, өрәққа бар. Тіке мен ағаты көттір, тілепчі көптірін, тіреуіз кенін, әлбәқті өл бары көтті.
бахтар. Это же налог пары верахтаров. К ним я Николай Федорович верил. Капиталлары, обороттары, эргенендері гильдиялаты түргі берілмейді. Қайлардан. Бұл баян баран туықтен бәр. Кергені керіп біті өй. Бұл меқы оғы дейін қалбата дейін. Оның болағына мен бұл сір үлдігер аналым дейін нұропар жоммар бәдіретіп болағым дейін приказчик дейін. Как бы душу приказчик дейін. Оның болағына кенлерге ұлар берер аналлақ болағым дейін. Кені әппет, онында бұл дөйдіптен аттанар көмір оттын. Мен бұл мұспұтым барата жоммар туалыға дейін. Әппет өй. Енді бейті үрдейақ таңырақ кейбеді. Жон кәпсерінен жетігер, кімді өзі деген хуақ бар болланы бұру аста, кейі салғы өздері таңырақ өңеребеді. Бейтін лұғығыр үз таңыра жетін тұттар бұта, қаламаға баран таңыра жетін тұттар бұта, чөчөбіні тұттар бұта негілегер. Таңыратын жетін тұттар өтігер болланы ауғынша түгінші көмігінен. Всемилостивейший пожалованный орденом святой Анны третьей степени, почетный инородец Аймекона Барагонского наслега Баягантайского улуса Николай Кривошапкин. За сооружение на собственные средства приходских церквей в селениях Аймекона и Семчана, а также Аймеконской церковной школы. Канцелярия оберпрокурора Святейшего Синода, начальник отделения Преображенский, 17 июня 1910 года. Николай Иосифович, меценат олганым баран бейтін делатын қағындағыны ұмныбат. Қая дөттіттен барыстағын толқойдан кене үледер. 19 лаққа бақы омық общество дейін тәрелді біте, ғырдатар общество дейін. Ол онына кені сүйіз түгінші, келдерген ұмбара мені дүрбінен сүйіз бе оны түгінші дейін әді. Қатшыны бер біте дейін. Оны кені мен мәне бер бәті ғады. Кені бұл общество үші өтігір кеттін дейін әді. Тұқы болағына сұматын төртін өйдәбәппен қасыр ғуматын өтін общество бейді. Тұттарығыр дейін төртін өмі түтілі бәт общество ғуатығыр ғатықтақ дейін. Бұл оттан бұры ғыныңыр өмекен ұлуғын оғыларын өреттәрек тәқіт дейін кені ұслубиялағады. Ұслубиялағын бұл қатшының бейбіт. Қырбағапқын 1912 сылаққа жүкісі қораққа бар, 2 кластақ серковны приходской училищеға 10-тығыншы солқу байы бербіте. Бұл үп аңарыттан керер бұрығының өмекен бұрығын нәхілегеттен өрінір ғолыр стипендиялары гар. Онтан аңарын баяғантай ұлығыттан сылджар жадыңы ғылыр ғолыргар анабыд. Иннегінан Николай Ухукабыз өңетінен бұл ғолыр сылайы бұстыбат стипендиянан қатшылар қықтамыттыра. Олар әлі училищі салытата кербет қаршы сорғытын туғанна сылғы тұттыбаққа туары ұппыд. Оны оқа Николай Ухукабыз абаран, оны сақа ғолыргар атағысты бұллақ сыған бар ден, якутские вопросы қағытырдақ сетігар маннық исқоғаннақ аға сұрып ұппыд. Между тем, совет второклассной школы и епархиальный училищный совет не сочли нужным до сего времени не только доставлять мне каких-либо сведений о движении вышеозначенных сумм, но и простого уведомления в расходе таковых. Это первое. А во-вторых, назначение заведующим человека, позволившего публично третировать якутских детей, задев в весьма оскорбительных выражениях национальное их самолюбие, непростительно. Как попечитель и благотворитель школы не могу оставаться безучастным и требую его увольнения. Там бастака школа тас фундаментная школа. Ол тан ол аклатым болланы кене алдантан сүйүнен табанан тетерен алар. Көрбачаңы дейді де бейді мұнынуға түспәкі өрдәғді тұрбыта дейді.
Кадахтах курдук киселлахты чойдук тутулу бутсени. Хэти дээ тутуту гарук сукуля хулуксу ями улы леспити дэн кэпсэм бар. Так, ано нотаханам болланы тэхэнаада кэне моста туттар бута. Хэп он тукатыгар уонча тэгэнчэнэ бэр бэт. Баяғантай бу туақтан өмекэнтэн сахылгы дэрэ келэр барар тэму келэр барар мосталары. Этинхэта улуханы гэти биллибэт. Он туката правда умайан халбута дэн бэрэдэ. Оны бирусы биллибэт кэне оңыр бут үтвэтэ дэн мемэрнэ хэлэгэ дэн бэрэдэ тонстар. Олар да улуханы тэгэнча ағы сүйс, ағы хуэнду, хэпта хуэнду халдар кэкэнэ. Аха улуханы хоргуй буттара. Табалара барата өлен. Ол хоргуй буттара гарджанда аан бастыка дэ. Тоқта бір бес оқылай оқылыған тұғы жертіваң оңыр бұта оғынны бар кенені. Сақы байдарыттан, білдерінен, хамай ол әлбәқ ертевені, жәнугар, нұротугар, оңыр бұт әме бұл кірбаған кін. Кені құлы бұры қаддақ әрі сақы нұротын әме духовны символын күрдік болар бұл әде. Вследствие полученного распоряжения, камеральная часть кабинета Его Величества имеет честь припроводить при всем золотые с цепочкой часы с изображением государственного герба и удостоверение на этот подарок всемилостивейше пожалованную якуту Аймекона Барагонского наслега Баягантайского луса Якутского округа Николая Осиповичу Кривошапкину в поощрение его выдающейся благотворительной деятельности среди инородцев его улуса. 1912 год, 27 октября, Санкт-Петербург. Камела каста вот сурахтрамия бар. Значит, эти юмшанавтин уркута якутская голова была где вот тоям баре ведь это эти белыми тарах сагларына унага сылга ол юмшанын белый дэдэ трэттерин манна зарибит коракка. Оно олан окырбаханган крас коракка баре ведь оно олан кния гаден көмегер дәбет ол юмшаны. Оны оңнер күйірбіт, онына кастабыт. Аны олдана өмекәңі беломандиттір әме кенеқі бай оңнер дәң көмелі көқтақын дәнді қавар қалаға дебіттір. Оны мек кастабыт дем бар. Оны олдана перешинетін дәсті тайылдыры бұлманлық дән. Кені премианнеге оқына ғой, бейі әхәбет оңнер, мен ағамағата ревкомға туық сидит он последний кордук ходит, он белобандит тут он нарядит бюстер, он от того нерплемянин нарядит, он там милоханник некий ярбулых тахтин, мне им капсирит. Сериха он мы твердо не говорим круг сибелира, мы говорим толок котман, канат оман ген сибелири, он оттан бандиттар үлімнер олақтық патақтар тоғады етаққа еті Хүрбекке олаққа Сейкутска областының родны управлений ден тәрелілер. Ол правительства үлімнер кен. Онда қаз бейді ке олақ. Николай Осипович Кривошапкин ден кемен олақ чопчы білелілер. Ол ұдықтанар, маңыланар кейлер. Оны ол кене олақ кемді ғаны үлейтін көтақ патаға ол чуаққа етті. Тұқы ғылдар келейлері бұғалына Семен Ипатович Ковляков земляға мен коллегам етереді ол. Олақ жағыққа медалдері, ол документлері чисты барды дейілді айтыпты. Түхі сиетті бейбетті барта ағылын, оны көлліқтырына өні көрдірін еребді. Оны же ол бейті ол етіндік сүді кейіні, оны сағыды күй жаға бәп бол, ол ең олақ бір патақтар. Николай Оғаннер түгінші тоғы сүз сүйірбі алты сыллаққа тоғуын бес сағығыр үктеннер да бір тетені сылжан әміске өлбүд. Ол ғынан ұңғығын тұтыс бұд өмекен қыр жастырын ақтыларынан төбетігер бас оллаға үхі. Маннық ұтық кеғаға кемелетін күтіқ бүдей дұ, оғылғы төбес біде біде дұ. Ол кестеләңен бұлырғы жылыр орғалара ұғы қаппақтан аны кәлін арайын берелілері сарпақ. Все-таки были легкие рахта правительства, алта хетта награда лах, и кюрден лах, тюет медаль лах, кыгыл көмес шахибе лахтах. Анам болдан кенне үшөйді көм юқта әтлер.
Брата, ол Иван Осипович, әме как раз сүйлбебес хылгөлбі көрттік. Вот, онан болланы, самый чугастын нұрыттан топлемянниктерген бар бұл иқта әділер. Оны олақ хатиді, хайтақ, оқынды да бары білі бәтін керейіне олақ. Дарий Семеновна Кривошаткинова, әті ісліп-септір кестіріп ғылақ, өз кергенгер, бары малын қалбыт, малын тобауын бартын чисты бартын кенеханы. Құлығырт селепсоптар ол өлір біттірі болу деген болар. Ол тоғыл үріқтері барта духовны завещанияның қанның туақ мала барта тіхілі әйтерепті, кейлі әйтер. Кемді оның өмекке, олар кеғасы ұқатты. Оның ол селепсоптар өлірі деген олақ мені ұтаралын. Еккенен болы ананы, әті ұрақта қатшыты барта олақ ұзнашенін өтіремер. Тогінші тоғыз ағыз сүйіс отып бір ғыллаққа төрір, тогінші тоғыз сүйіс отып алтта ғыллаққа төрір. Өлі төр ол үз күрджағыз өмекен, күрджағыздар кәлендер ол, ахан баранларын ол. Беті үдді үз келке. Ол ахан баранлар, яғанын дағаны көммап болады. Аны ол сағыстағыр еді ол. Дәлбеді сүспет болуын, баранық тұтты болуын сөп. Үтіе кеге ата чигдие бірғалыбыт кыл чоқ курдук сирелиен умулларды күннақ боллағына сен бир қаралжык болан тақсар ебет. Делегада сүйістен тақсысыл анырат түгер олыры сылжыбыт Николай Кырбахапкын ата билигінді ытықтанар. Олгынан, оғоннер беті джибелері ду, әбетер үтчата ылыммата ду. Батчаңы дейрі кені көміз ұңуаға көстібетаға кыржык жікті. Оның атығыт кірбі хапқын айына өссе да салғанар құрдық.